Bonjour, je m'appelle Neila. Bonjour, je m'appelle Inès et nous allons vous parler du pin maritime. On le nomme aussi pin des Landes car cet arbre a été beaucoup planté dans cette région de France. On le trouve, en fait, plus généralement sur les sols pauvres, mais sous un climat tempéré à chaud, avec une certaine humidité atmosphérique. C'est un pin qui mesure de 20 à 30 mètres de haut. Il possède un port de forme arrondie et en parasol en vieillissant. Le pin maritime est reconnaissable par ses très longues aiguilles rigides groupées par paires. Elles peuvent en effet mesurer jusqu'à 20 cm de long, de couleur gris-vert virant peu à peu au vert foncé. Ces aiguilles pointent vers l'avant des rameaux. La partie basse du tronc perd ses branches à mesure que l'arbre grandit. Sa cime est également peu fournie, ce qui lui donne une allure très élancée. Les fleurs mâles du pin maritime sont jaunes et ses fleurs femelles sont rouges. Après la pollinisation, il se forme des cônes, brun clair brillant de très grande taille, jusqu'à 20 cm. Ces derniers peuvent rester pendus des années, au point qu'il arrive à en être entièrement couvert. Les pommes de pin s'ouvrent à la chaleur. Son écorce est épaisse et protectrice du feu. Elle est de couleur gris clair puis devient brun-rouge avec l'âge. De profondes crevasses la découpent alors en plaques carrées. Son bois est dur et peu flexible, il est utilisé pour faire de l'isolation. Il a une très forte odeur de résine. Le saviez-vous ? À partir du XVIIIe siècle, des hommes d'affaires ambitieux tentent de s'enrichir en développant la terre des Landes. Ils plantent du riz, des arachides, du tabac, tentent d'élever des bêtes. Mais toutes ces tentatives se soldent par des échecs. L'empereur Napoléon III oblige les communes et propriétaires à assainir ces terres sur lesquelles le paludisme prolifère. Il est alors décidé de planter massivement des pins maritimes afin de drainer l'eau des marécages et d'assainir le sol. En bordure du littoral, le pin maritime sert aussi à fixer les dunes en stabilisant le sol.